YBA! Haphung hathái! YBA! Haphung hathái! YBA! Tuisa tuiphai! YBA! Tuisa tuiphai! YBA! Haphung hathái! YBA! Bazar nogor! YBA! Para para! YBA! Para para! YBA! Para para! YBA! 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 Joto no khakchang ha. Khe phai di keha nailai na jang chini Kurma para ni, brao tini yo kmang baoh ye kthung tong, jang sunglai nai na, ai di nrao tini yo kma ni baoh ye nrao ro broi bai kla bai khe ye kthunglai phi ya, nini mkhu dei yo sisa chini jati bungso tongnai rao no share khe ri mai khe hamnai hing ye nung no kabo phi jao hai. Khakchang phi ou joto no, tini yo jati ni channel pho chini khaphang khakchangma ya phi ou chini takhu no. Hing khe tini yo chung ro kthunglaimo khe YBA meeting khakchang mani chini noroi houhgra rao center ni phai ye, kau saphaimo ni bo panda wo chung no, abo ni bo ye chung bo meeting no attend ong phai, ong yag nai ni bo panda wo se chung boro kthunglai phai ou. Hing khe, je center ni je brouh phai mi, ang pho no nuh ha. Hing khe brao le brekhe ma brekhe ma nang ni broi rao mthoh dei yo le, brekhe sa khui na phi ha ba phrung khui na phi ha, abo dei ma rao no sisa sa khnari ye. Khakchang phi ou, chini broi rao ni mthoh bai, na hing khe kla rao ni mthoh joto no no milai ye, jati ni bo panda wo brekhe ye tang khe hamnai. Jati yo chung kau boh ha ongmai nai ni bo panda wo chini Bru jati no brekhe ye tuisa mai nai, brekhe ye chung kau thang ha khe ye tonglai mai nai, khe kau boh ha onglai ye samung wo kaham khe tanglai ye, kau lari ye tanglai ye chini jati no tre tori mai nai ni bo panda wo bini slái to, bini tola wo ong ye tongmo no chung jati no brekhe ye tuisa mai nai ni bo panda wo abo dei ma kaukma kaham rao chung no kaham kaham khe ye, chini noroi houhgra rao chung no sa ye khnari. Khe je taoh thung tongmo zaga, nang ni buktui zaga klái tong bo zaga nang? Bo para ong ha, para ong khe Kurmachora BC, khe block khe Omorpur AD block, khe Gomati district. Hing khe jai bi bai silai phi ha, ai bini mkhu dei yo sisa, nung pho sa thai ya thai ni sa khnari gari jang. Bari khakchang phi ou, ma mai khe chini je asuh bosor bosor ba ksung ksung tini chini Bru tongmo zaga zaga pho chung khna ye tong. Khe si ye pho tong pha pho chung bai khouhmai ya. Mamo ni karon khe tini chini lekha pora sungmo kroi tong pho no kroi, mamo khe chung khe bini slái sem ba bini slái tola. Tini chung si pho se si ya dei. Abo dei khe ong ye ma tongmo tini, tai pho chung no je houhgra rao bo YBA ni houhgra je hakchal ni phai ye chung no se khnari ou. 33 bosor kaha hing ye chung khna ha, chung asuh bosor kami ho chung si ya khou, bo chini Bru mthohma mane, Bru mthohma mane chini Bru YBA hing ye kha yagmo. 33 bosor ni pore wo se taklai bo khe 26 October ni 25 wo se chung 33 bosor kamo pho chung si ou. Abo simo ni karon khe kma ong chini Bru je chung si ya pho sinai rao nuknai rao tongmo tong panda wo se chung si ou. Taoh wo chung chini Bru rao tui zaga tong, tui zaga tong, simo ni karon pho tini chini Bru, chini slái sisa simo rungmo nuhmo nuknai rao tongmo tong panda tini chung Assam wo pho chini asuh Bru tong si ou, chung Mizoram wo pho asuh Bru tong si ou, tini Tripura pho asuh Bru tong si ou. Chung bo ni skang wo le chung khna pho khna pho si pho si YBA mane chung ma, ada le chung YBA pho mangmo ni, mangmo ni khe tini chini pore mung wo chung being slái tola, hingmung thanngmung wo bo chung being slái ni tola, chung pura bo chung being ni chubo chung tangmo no kroi. Aro mon baoh panda wo tini khe chung boro kla broi, tini bo Kurma para school ground khe, Buri Thaibari High School sei, boro zaga chung kla broi thulai ou, tini chung buskang wo chung buktui dei khe ye, saohthaih lai ye chung chini Bru ni bsing di yo chung brekhe tuikhouhlai phi mai nai, chung Bru rao brekhe ye chung tongmung chámung chung brekhe phnuh phi mai nai, abo ni tei ye chung kma kla, kma ni broi, kma mma, kma mpha, kma mchoi, kma mchu hing ye chung keha khe chung thunglai ye, tini chung chini bo YBA dol mane chini Bru mthoh rao phai ye chung no sa ye khnarimo panda bari khakchang. Bodei khe no buskang ksung ksung chini Bru tini salka salthang uttor dokhin ba zaga tong mi khna bo chung tini bo Bru hing ye chung, YBA hing ye paphaimo ni karon no se chung nini uttor dokhin salka salthang chini Bru tongmo chámo chung si ou. Aro mo ba panda je phai ye chung no sa ye khnanai rao no pho brao no bari khakchang, tini brao hakchal mani phai ye tongnai rao no tini chung asa jora wo chung no, buddhi gyan chung no brao phi na ha, khakchang bodei khe no bosuh pho chung thaoh ya khe ye, bo yapri no chung hingsouh ma no baoh panda wo tini broi hing ya, kla hing ya, chrai hing ya, chung saohthaih le man baoh panda wo se, ang bo kau no sa ye, asuh no mtha ha. Hing khe tre thai bi, je nrao no, nrao ni broi rao no le, nrao le taoh le, brekhe saohthaih nai, abo na saohthaih nai de hing nai, hing khe bo khna khe pai ha, abo dei khe ma rao de hing nai nrao ni khakchang wo. Je media takhu nung simo bari khakchang. Tini chung sudu khna ye, kmai nai yagra bai khna ye, debra bai lai ri hoihmo abo dei ya. Mane chung khna mane, tini chini time bo, je chung no sa GB harbar, tiyang bung sanamo. Khunju laha bai khna nai, tini, khe mkhu keha bai chung sa nai hing samo dei, abo dei khe jati chini janja ni broi rao ni mkhu wo, ba mkha wo, ba brain wo, chini gyan wo, bahai mthoi yo, pa wo chung bo YBA hingma no chung mkha wo tui ye saohthaih le mano bo se nangnai kaham hamya. Aini bsa ni hoite, aini bsu ni hoite, bodei khe no ksong ksong khe ye, step step khe ye chung brekhe slái ye thanngmai nai, abo no chung broi rao joto, tini chrai hing ya, houhgra hing ya khe ye chung khalai ye, mile lai ye, bo samung le chung kaham nung ye chung romjak ye, yapri kraoh khe bahcha mai no baoh panda wo se chung bo kau ye ma sakhlai ou, ba chung no bo sa ye khnari yag ou. Ebi nini snimung? Aini snimung khe, ang keha saphi khe bo mane sisa government ni hing di pho sisa state state samung tangmo le tong ou, ICDS ni worker, boro zaga wo no, keha ICDS ni worker mane Anganwadi wo se tong le tong ja ou. Bini asuh hai pe khe lo ya, arphi pho no. Tini keha nung bo dei khe sung ba, ong khe bo koi bo dei ya. Kintu ang aini achaimo zaga se le ro le ro ya. Aini achaimo zaga le North Tripura, mane Uttor Tripura wo se, arpho ang boro wo nouhkhong kha ye cháphai mi. Khakchang ha hing khe ja, aibi nini pho, nini pho, nini pho snimung sa. Aini snimung ha, aini mung kha Mary Reang, hing khe para to ang le ro ni no, local ni no, hai pho phai mi ya, hing khe aini achaimo pho ro wo no, hing khe khakchang ou nang sungmo ni baoh panda wo, bari khe no, chung no kaham khe, kaham khe nang sungmo ni baoh panda bari khakchang phi ou, hing khe, je nang sungmo ni bsing yo chung bo, khnamo bai maha thaoh ya, chung khnamo bai no chung yakoung pho skam nai, yak pho tang nai, abo dei khe chung saohthaih lai ye, chung mma dol rao saohthaih lai ye, bo samung no chung joi khe ye chung lalai nai. Taoh buskang nang khe, para para nang le awai, ba, mane program khe nai, ar de, nang mkha wo chung. Khe nai chung tini just chung khe ta kho ba. Ada khe, buktu din mani YBA, chung meaning si ya kho, mane samung pho sithaih ya kho ba. Mane taoh wo chung keha knoi chung lama rao malai pho phai dei, chung pho being zaga zaga le chung YouTube wo pho nuh ou, ba keha khe le, alka channel khe phulo no YBA hing ye phnuhmo ba, chung pho bodei har khe khelai nai gra na, chung pho, buktu dei khe tini para, boi para, boi beilar khongphi tongmo ba kaham hamya baoh panda wo phai di chung par khe thunglai ye khnalai ye, chung pho bodei buskang wo samung tang ye phnuh na hing ye, chung bo no saohthaih lai nai ye ma salai mon. Khakchang ha, rimba ye jang, aibi kto song, aibi state song bai chung malai ye, buskang wo, tre broi rao mthohma brao pho khanai hing brao pho uchih ha chunglai nang kha, rimba, jara, brao bai krungma naima ni baoh ye nang ni phone number pho sari khe nai nang broi rao number, aibi sa gari. Aini number ha 9366003203. Aibi ni, aibi kto ni. 9366334802. Khakchang ha, hing khe, broi rao mthohma, jai bisong bai krunglai mai ou. Aro bo jekuno bipod apod ong tong khe, jai bisong bai krunglai mai ou. Joto no, khakchang ha comment khe di.